kabu submarinu, ita-nia, ha'u la tama iha parte ida-ne'e, iha grupu ida bolu GTI, Grupu Traballu Interministeriál ne'ebé ke kompostu husi Ministériu Transporte Komunikasaun rasik, ADN, CNA, no MPA, iha grupu ida-ne'e maka haree liu ba servisu, maibé iha informasaun balu ne'ebé ke ha'u bele partilla katak prosesu ne'e la'o ona, ita akompaña katak statement Sua Exelénsia Ministru ne'e ba públiku katak ita sei la iha problema ho internet iha inísiu de 2025. Katak preokupasaun ita hotu nian kona-ba internet lentu ne'e ne'e, solusaun úniku maka ita tenke iha kabu submarinu. Tanba agora daudaun fontes internet ne'ebé ke mai husi operadór tolu ne'e ne'e, husi tiru husi Indonézia, uza sistema ida microwave rádiu, ne'ebé ho kapasidade ne'ebé ke natoon boot liu mak, hanesan ha'u sempre halo statement katak boot liu mak Telkomsel, nia iha 13.5 gigabit, tuir Telemor 7.5, i TT agora para 5 gigabit ona, i ita iha tan empreza lokál ida Sacomtel ne'ebé ke investe mós iha área ISP ne'ebé husi operadór ISP sira ne'ebé ke iha Timor ne'e, sira-nia kapasidade agora daudaun update ona por volta de 35 até 40 gigabit. Ida-ne'e ita sente katak la sufisiente atu akumula hotu nesesidade Timor nian ba uza internet. Ita sempre preokupa kuandu udan, kuandu iha anin boot internet la'o ladún di'ak, buat sira-ne'e hotu tanba fontes internet mai husi rádiu. Entaun, solusaun úniku mak la iha tan dalan seluk, kabu submarinu. I ida tan mós kabu terrestre, bele dada fibra direta husi terrestre, rai mai ne'e, maibé ida-ne'e mós ita tenke preenxe regulamentu, rekizitu sira ne'e, neineik-neineik ita sei rezolve.